17 шықәса ҵуеит ҳтәылаҿы амилаҭтә ԥара аԥҵоуижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны амилаҭтә банк иҭнажьит амонетақәеи ақьаад ԥареи хыԥхьаӡара рацәала. Атиражқәа ирыцлеит, еиҳахеит асериақәа. Акупиура адизаин аҿы ахархәара амоуп аԥсуа милаҭтә орнамент. Абанкнота убас иԥшӡаны еиқәыршәоуп, аӡәы иҭара, мамзаргьы џьара акала ахәара ирыцҳаушьап. Аха иҟоуп ахәаахәҭраҿы зхы иазырхәогьы. Амилаҭтә банк азиндырҩ хада Гәдиса Мамацев дазааҭгылеит урҭ рныхра ишахымыццактәу атәы. Спрос достаточно хороший, высокий нам, он постоянный спрос на эти банкноты, монеты, но банкноты, их можно сдать по номинальной стоимости или по стоимости, которая определена на сайте Сбербанка, в банке Абхазии. Так можно, ну, их в банке можно сдать, именно там обязаны принять. А в магазине это уже по желанию, по взаимной договорённости могут быть приняты как средство платежа в магазинах. Настаивать не стоит, просто если вы хотите от них, ну, избавиться, от этих банкнот, хотя я бы не советовал это делать, потому что, как бы, я объяснил, что они являются больше средством инвестирования. Аԥсар архынҳәтә ҵас мамзаргьы уалфахәыс аиура макьаназ изалыршахаӡом. Уи еиҳарак гәаларшәагатә банкнотоуп. Ҳамҭас аӡәы иуҭар ауеит, коллекциак аҳасабала иуҵәахыр, мамзаргьы абанк аҿы мааҭла иуԥсахыр алшоит. Иара убас аԥсар инвестициак аҳасабала уахәаԥшуазар, аамҭа цацыԥхьаӡа ахә еизҳауеит. Амилаҭтә банк амузеи аҿы ицәыргақәҵоуп аԥсар аноминалқәа зегьы. Араҟа аҭааҩцәа ирымоуп алшара ҳамҭа гәаларшәагас ахьи араӡыни зқәырҭәоу амонетақәеи акупиурақәеи раахәара. Амузеи аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ҳауаажәлар ари аҟәша даара иазҿлымҳауп. Иаазхәарц иадҵаалогьы рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Наш музей пользуется очень большой популярностью, в частности, это в летний период. Вот, больше посетителей, естественно, это приезжие люди, это и туристы, либо гости столицы. Многим нравится, например, современный отдел наш, посвящённый апсарам. Что касается наших, да, абхазов, они очень многие коллекционируют наши банкноты, монеты, многие слышали, и когда выходит новая монета и банкнота, они обязательно приходят приобрести, посмотреть на неё. Хәы змоу аметалқәа ирылху амилаҭтә банк иҭнажьуа Аԥсны аҳәынҭқарра агәаларшәагатә монетақәа дарбанызаалак иааихәар илшоит Аԥсны абанкқәа зегьы рҿы. Аԥсар есыҽнытәи аԥсҭазаараҿы макьаназ рацәак ахархәара амамзаргьы, иара ԥхьаҟа ихәыцуа рзы инвестициоуп. Ахә иацымлозар еиҵахом. Гәында Шьоуаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.